Na rau muntu akamuntera tumiti, aroka andu akamuntera tumiti, please. Indi mbura yambiriritie kuura, akari ndene mwanya mwanya kuuma rutere rwa Igembe South na Igembe Central ni baiturite na wingi kwita ithimene mwanya mwanya gutigira bakwanda miti nikenda ukethirwa kwina rui rurwingi. Na tukiambiriria rutere rwa Igembe South ni baikinyithitie kathimene ka Kisimani gutigira bakwanda miti nikenda rui rutikanyare. Na indi iria mbura yathiria kuura, gutigira miti irio imingi iria igatumaga rui rwakucwa na wingi, na nikenda rukomba kwithirwa rukibatethia. Twari tuyire kuanda miti ndene ya ndila, ki swamp, chemchemi cietu cia rui, nikenda tumba utunza mazingira yetu. Na miti twarikia kumianda, tukanikira kinya muntu wa miture ya rui, kinya mbura yakaragwa kunia, kenda miti ikura. Ningwitikiria twina gikundi gietu githoki na ariti buru gwitikiria batu turitie antu ba, batu gikundi gietu kiritie Meru National Park. So, miti twamikaria na tukamikaria kabisa, na muti juria junthe twareterwa tuka make sure muti juu jwi sawa na jugakura. Tukirithiria rutere rwa Igembe Central, ni tukinyite kathimene ka Tununu, na aria nakuo bombete kwithirwa bakiuga ni miti ithatu aki, aria ruru rukomba kwithirwa rukiuma, na kirimene nakuo ni bukomba kwithirwa rukiuma, guti ni inya miti yandi kuo, untu bugite nika bombete kwithirwa bakia kwanda miti, gutigira rui ruru rukuuma mitine yaja rutomba kwithirwa rukithira, nikenda endera mbura yathiria kuura, akari bana batikethirwe bai na thina ya ruuji. Nunu kari Akiria Ng'ondu ward, Igembe Central. Na kathima kaa ka Tununu, mantu jaria jaturiaria ntuku eru ari ni miti ili yiri ya nyuma. Ontu ndabwirire o karaja Murungu nari very fair. Eka antu fulani acoka abaturira kathima koo karui kakanyunya. Itwisi Igembe North na Igembe Central, part imwe iti rui buru. Lakini nukwona ndwari kathima kaa katinyara kuringana na bo nderwa ni akuru ba nture, katianyara buru. Kethira kena rui throughout the year, kwarite na gutiarite thano kana ri, kethira kena rui rurwingi mono. Na ibio untu natu turonere ya gikundi giki gia Sali, twiye tuka restore, tugacokerie ringi, tukaande miti iria ya gintwire, twaande mikumbu, twaande miria, twaande miringa, twaande miliburi, twaande miti yonthe iria igwataa rui, iria itumaa rui ruma nthi. In my background, kwina antu kukuma rui ya nyuma, kwina kirima. Kirima kiti muti kinya jumwe, na rui ruru ruruma mitine ithatu. Riu aria tuuga twongele miti iji, kenda rui ruru rwingia. Ni bathanirite baite kwanda miti, bakiuga indira miti baanda, na indira yakura yambiririe gukucia rui, batithwa bena thina e ruuji, na bakethwa bena rui rurwingi ruria rukatumika kinya kiri maanda, na kubatetheria ki ngui ingi mwanya mwanya. Miti ino kumenya tugatetheka atia? Miti ntuku iria yakucia rui rwingire, batire kumenya tukongele kilimo cietu. Na twongela kurima, no tukete mbere tukianda inya into bia maana, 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 na tukathomithia ana betu. Our catchment ni nene, ni ika nkuruki ya 6. Ina area inene sana. Ni nkuromba nontu miti iting'ana na twongere na tutegere kairi, inya kithana kundiru na ikundi mwanya mwanya, na nikenda urarenda atuthithia mazingira jaomba kubua piu, na tukaigua turi amwe nwe, na itukwigua tugwiritue. Kwou bubungi naguo nkuuga, miti yatutethia zaidi nontu wa kwithira atiri, miti ikagwata ruuji, uti ruuji rugethira rugita na riua, kana rui ithima bietu biting'ana ringi, nontu rui rugethira rukunikiri. Nkiripotera Mbita TV na Mbita FM, eni 90.1, ndi Mirigwe Negembe, Mbita Penzi, Penzila.